Kardom kadokave aphan sitame. To nanglitum aphan neli puthot ajir dingklui pen video nangvanpi thulo. Kopi a-video si nangkevanpi ma pulotangte non itum angton pen chethan nam lonang. Lasi angton pen chethan namde aphrang aphrang nanglitum la YouTube channel aphan kanghon pen subscribe tha lapen like pitha lapen anke nang support dun bom tha. Lasi a-video le pangcheng pon lonang. Karbi atum kopi pusi paphihuplo, mate Karbi atum kopi pusi chingthur thekthedetlo pulotangte non chethan lonang. Lapulo Karbi atum ke athema Karbi pulotangte keman cheng lake Karbi atum ke methang jutang jubat, methang nim rokom, lapu he sitame itum ke kangchulim akhei lasi Karbi. Lasi Karbi atum pusi plang thekthedetlo, mate angsong le dun thekthedetlo pulotangte aphrang kecheng akai mate ha Karbi keman cheng ahut pen pulotangte ili Karbi atum ke kethek tap do. Chotli chophi punoi mate mintor minsin jo lapu kachelang ne jo lapuson aron sitame do. Lapulo te aphrang akai kai ahut ke Karbi atum asap le planglo pulotangte lapulo jo. Keplanglo pulotangte monit atum ke di kachelang ne lapuson dokok titi. Bonsitame non akai abang ke athema non akai pusitame non akai abang ke komchet asonsi thek pon longlo. Aphrang akai pulotangte lake la asap amonit atum Karbi aphan mane plang-olo pulote kachelang ne kachemintor jo lapuson do. Bonsitame non abang ke asap komchotlo. Kom pusitame non ta excess mate plangpitlo nangphan nangpaphrangjetlo pulote ajahak aning kehingno atum sitame do. Atum aning kehingno atum pusitame non akai mate non sulivoi akai pusitame asap bak nangphan pen nanglitjetlo, nangplang-olo pulotangte nangphan nangkelang e jo lapuson tame dokok tik. Athema non ke kachelang ne pen keso to ho lahai sitame dopitlo. Athema Karbi atum ke lapulo, lasi Karbi atum ke la kachemintor ahin hedi kachelang ne jo. Laso aron dotik ke Karbi atum ke paphrang thekthelo mate chingthur dun thekthelo. Lasi laso aron abang ke virchokte pu-et abanglo. Athema labang kimi-o aron kali, kimi-o asai kali, kachemintor kachepachitap. Athema non alom sitame pin an chethanglo. Social media along sitame theklongji. Si itum sitame chiniji mate non alom la pin an keso pen pulotangte mane arta komhek komhek pen keso pen chevajui pulotangte lake bang kelang e jo lapuson dokok titi. Athema angthek sitame thek pon longlo. Athema non keso Karbi Anglong dam atum keso aphai dopit. Bonsitame ala kelang e atum sitame pin an do kachelang dun e jo. Mek chekeng un-e lapuson dopit. Lasi lapuson kachelang ne kachemintor abang ke itum klem nangnelo. Karbi aphan pute plang ong me-onglo, bor-i nangpo, athema arnam nangpi pulotangte kadokave pusitame chihuman pelo arnam nangkepi, iris sitame hini, imek sitame ino, jo lapuson angton sitame arnam nangkepi ke humanlo. Bonsitame kopisi itum kachelang erelo pulotangte lapulo. Iphan pen paparjat, halabang plang munak, lapulo jo ili duk munak, jo lason apotsi kachelang e kachemintor dokok. Lake kheno asailo, kopima pulote hala keplangvek abang ta arnam nangkepi ke ri keng hinilo. Je hala keplangvek abang ta lapulo. Arta methang kabor-i kopai. Kopai ajoinelo, asame akopai dokok apotsi keplang longlo, mate ili ta kopai det apotsi keduk longlo. Si kopai ahormu ke methang si selet, selet le, alinglo kopai ke lake methang selet, keselet le. Apotsi kopai pulo, jongsi methang selet-o pute kopai avelo, methang selet le dei pulotangte kopailo. Jo lapuson jo. Lasi halabang kopai dolo, abang selet lelo, klem longlo, halabang sakuri longlok ta kopailo. Ili longle ta kopailo, athema ili ta kopilo. Arnam nangkepi pulote ning ingthin ta isivet. Oh, ning ingthin lahai ta isivetlo, arnam nangkepi ke. Bonsitame ili kopi pusi sakuri longdedetlo, lapulo jo. Lapuson. Kopi pusi sakuri longdedet ma pulotangte ili kopai det pulo, hala kelonglok abang ya kopai dokoklo ke. Jo. La longlok abang kopai dokoklo, longloklo, ili abang longdedet kopailo. sitame ri keng charli pu sitame ningthin pu sitame isivetlo. Lasi lapu yo. Selet ke kopai lo, selet le te kopai dolo. Lapu jo to. Lasi ha bang plamunak ta kelangdun-e kachemintor to, kachepachintap to, lapuson nge klem nanglo. Lasi Karbi han pulote, Karbi punte, ansose akangtui kangtui angdeng ledun nangpo. Ansi paphrang nangpo, plang nangpo, Karbi akhei ta jo plangpitpit pu. Nangmatha nangpo, lapu chole. Lake duk atum ta bor-idun nangpo, keplang tame pulo, lake chelang-e lahai abang keklem nanglo. Bang keplang ta bang ta kopai pensi keplanglo. Athema ili ta thekthe pulo. Lapulo, selet pulo. Lapulo alam abang ke yo. Lasi puthot angthun le, chethan angthun nang. Lasi pini angthun abang ke neli pu-an chethan thek chotpo. Lasi kadokave sitame ning chingsam-pilo. La, ne video nangkelangdun korte ingjir atum sitame. Te ne subscriber mate ne followers atum sitame ning arongpilo. Pini video ke pasi kangton. Kardom, kurvangthu.